jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sayangi doho siana sa pikiraku daka suhat ako bagas ni holong na di bagas lo haki jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sugari manian boya jonok tula bumi hasian naragu Saudara nahu parsika siang roh hasiaku haholongia siarias di rohan satai saoro kita dingolu tao siroha urama songoli tanah dua pada satu kinando sude akara di Portivio dan alta moraon na pasonang rohaki
durhon anak dok boru ni hulian itu atta majalo pas perdonga saripeon sia debata marhite na posona jalalas di non lotta sadarion angio debata nama dongan hita mang leo dus niroha dumobima di hasuhuton paranak nang songni hasuhuton parbur nang soni dia ka undangan kaduluan nama relas niroha selani debata Jehovah manami debata na utadahami mariti anak Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat tema Tuhan isobahon nasarwa nami tu adopam muda badiai apala di mandugo ni harion takas Tuhan wilalahami padongan yung mugui hami maras ni roha apala di mandugo ni harion ima Tuhan takas tu di wotoho ulaun nami dinanaing majalo pas-pasu pardongas saripeon anak buru ni kuliam siapa Tuhan mariti na posom di bagas Jeromi sahoma Tuhan nama dongani hami salutna dumobi ma anak nang buru ni kuliam dung di jalo na sida na Tuhan pasu-pasu pardongas saripeoni asa pasu-pasu mo manasira gabi ripe na marlas ni roha jala ripe na tua jala ripe na makagiara pasu-pasu mo nasira Tuhan di agabeo Tuhan anak tua buru na sida ka ari nang saulima Tuhan yulaw nami sa daryo yulaw adat habakahon nami asa homa na maniroy parsauran nami mga leod dami na sumurun na syakoy dia di bagasan sadarion mulai siya na mabuka sa na mangujungin non totong di bagasan dami tong Tuhan tok kinari Tuhan na yang borhak mahami tu bagas jorong dongani hami saluna padaw siya kami na sa ragam ni akka para maraan marhidi anakmu Kristus Yesus Tuhan nami jalo maringian soba dohot hele-hele nami amin. Ikion tarujima debata marhite namarende hita sien buku di nomor 585 Yesaya dan obat las roha kulau memuji debata parholo Ina
Kristus, doa litoti purbadia, amin martang yang baik. Ale Tuhan debata amanah mina di benua gijang. Hodo na mengaturkan pardongan salioni. Di dahodo dengan namion nama sakit na merbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasung atau saya tatap mana sida di bagasan asni roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhidi-hidi pakka holongin. Rajai mana sida marhidi-hidi di parbadia. Asama muka jalan marujung di bagasan dame pardongan sareti oleh naside. Tangihon matang yang namion alaniasi dot holong ni roham. Amin. Wasahat nadalanmu tu Jehovah debata jala haposi ibana asa ibana patureho marhaposan tu Jehovah maho ingolumi unang matamu sandeanmu tu pikiranmu sendiri sayurang mahaposi gogobi dimolumi pasahat fadili tu debata asa ibana napaturehon jalapati gordalanmu hadyari madebata udaon manang hatanai unang nabisu hodiroham padengan manang parageni saitotaholang madirimi siana sahajahatoni ulaonololo nirohai najasude say padamai jadi masih pinjot ma atas sopo jala sirni tua ambu pangilanganmu oh Tuhan saya maroham oh Tuhan sargokon ngoluki jala tangihon ma oh Tuhan tangiaki pasu-pasuma ngoluki oh Tuhan saya maroham oh Tuhan sargokon
dang boy ganggu ho, dang boy lilu ho, ngolo Yesus mandomani ho. Tadi mahami borhat mahamu, holan Yesus pandongani. Kahian nami asatu sonang hamuni pasari peoni. Nang jauh tari sinana tabe, nang lele baju panguse. Horas mariha munana dua, horas manamita sude. Dan juga di nomor 722 ayat saya. Amin. Uriana hinahulungan di bagasi Kristus Yesus. Dumumi dihamu panguli dot oroan Indra Rivaldo Simanula dot Reni Sofia Bogutapa. Hata ni debatana mamagkulingi hita di bagas sa tikyon na mamagkulingi hamuna dua nagari ujahan di tomatong di paromatan kaummu. Wenesian Heber Pitu 10 ayat 24 di dong songono. Marsia tua mahita marsi baju jua tuha golongon do tua kaulaun na dinggan. Marsia tua mahita marsi baju jua tuha golongon do tua kaulaun na dinggan. Marilah kita mencari cara untuk dapat saling mendorong dalam mengasihi dan mengerjakan perbuatan-perbuatan baik. Ido yang go sahat lagi mengalui doa. Adung lo perdohan nah dokor 1000 sahabat terlalu sedikit, satu musuh terlalu banyak. Pagudak kudu sada aro 1000 bedongan politik kudu be marsiatoan alonion tentu dan marsiatoan ini dan ini hukum di dokor ada marsiatoan tak kudu istilah di 2 tahun moro di tanah kita marsiatoan itu masuk dari Palestina dan masuk Palestina akan bakasan di sana bersatu bersatu ini dan masih pakulingan karena apa nama negaranya ayam masih pakulingan merupakan terseluruh lagu pulau Jawa Kasdeo dari pakulingan jadi merupakan lain Marsiato mahita mula tunga-tunga ini yang mula 2 tunga-tunga di paromatan kau kabayan pun merupakan lain paromatan keangkat dari dan dari Marsiatoan Jolo
dahil wabura nunuay ng marbagas. Alay ng tama anak Christian marbagas so naso kumag na debata. At tong tangihok kamu majolo hata ni debata, tariwan dulu ni patungan salibyo ni anak Christian. Jadi dito pa debata majolo may tungiru rupana itiwat to debata Allah manop pahibana. Bawa dapat buru-buru nasida ditokpa. Dung ditokpa debata kalau may ditok ibana ma dan denggan sasada bawai itu. Bukan mah di ibana sada buru-buru panguru di ibana banyak. Alai sen mulana itu pe di hatu tokpanai bawa dapat buru-buru nasida ibana. Ala ni tadi kalau dibawa do amanah do inana patokoto diri na tulioli. Nagada sadada itu nasida dua, sadada dua nasida tu sadada dua. Aku ni dok Tuhan Yesus, gaduh na baulak na diulina. Ya soalan na marmaina na palak posado pangalak dona na magbuat nasirani atau na pinadu di debata dan jadi serangan dijolok. Songono do hidup di bata di bawah. Hamu ke bawah. Holongi hamu mapaki hutamu nabi. Songo Kristus nama kaholongi huriyai. Jalan nama kalewat diri na humokoksa. Unang muru kamu lepak nasida. Iko marroh hamu mandungali nasida. Sangapa kamu nasida. Songo dongan panean di hamuduan nasurasura. Dungi songono dari dok hati dari batang kamu diuru yang keparukuan bagawa nabi songon panguli Tuhan ai bawa hidup ulu di pati hutana songo Kristus ulu di huriai ikobotor porman toman mardongan halapon dot hade mama itu di parani buru-buru di mana arga dijolo di debata doh dijolo di jolo atau songonak ka namar parang hatani di batamahu sumulukon para sirohaw dot hagasaro dot hasare pendiroha marsi pauniunian mahamu dot marsia sia-sia salut riting niroha murut rimas panongkahiyon dot panisayoni jauh may siya kamu alay jadi saduh day marsi awongan mahamu ay idong ragut-ragut ni nasundinggan dungi dami na siyan di bata ima mga rajay di bagasan mahamu jala saluhut na binahemuna marhiti-hiti hata manang papahenan totong may marhiti-hiti kawar ni Tuhan Yesus asa ibana mga raja yang hamuna dohon ulaumuna atau nunga dibigi hamu hata di bata taringon turu di pardongan sari bioni namanukun mahau nuain jimur di ho ali amam pangoli Indra Rivaldo Simanula bere orang roh bakal jujur ke dijuru di bata nak ukur saluh doa dijuru di doa nak ukur di sol nari panggil roh hamdo daina si Reni Sofia Tabba nani rekon gawe dengan musaribe orang roh bakal jujur kaulong ibana siya nasarohan doa mangulahon siya nasarugo uhud marparali marparagi na badia rak doa ibana naon doho mga juaju doho kagalionna tung sura kumurang paragena jalan sopa paulahum mana tadi kolom ba pai mali sirat kamati kamu suruh mono sadaruhan mauli salut baik manus namanukun maaw doho alina Reni Sofia Tabba nadiri di dalam si Indra Rivaldo si Manulangon pahedungan Nasaribe
Naola doho makajujoko di jolo ni debata na boto saluhut. So di jolo ni dongan na di son. Na di bagi roham do Daman si Indra Rivaldo si Manulangon gabe si Nordukmu. Olo doho maka holo ni ibana siya nasaroham. Dot marpangalao nagre maradok por ibana. Dot marparangi parani na badia pagua ala esteko jalan suku pamahilolo to managkan kolom di bana pai madisirang amatiak kamu sogot molo dang sadaro hapa molo salut na inang do rumah halus. Na poso ni debataro au na mabuok katana to hamu. Marhite-hite gor di bata ama. Doa gor anak na Tuhan Yesus Kristus. Doa gor itu di barbadia doa umat do. Na pinado muri di bata. Dak jadi sirawu di jol. Amin. Di bata ama anak doktor di barbadia. Di pasu-pasu jala diramot Tuhan de batabamu. Di sodak ke Tuhan de batabamu hina Tuhanmu. Jala asi marohana bidahamu. Di dopak ke Tuhan de batabamu hina Tuhanmu. Jala di pasaur kon madamena tutod dimu nabi. Amin. Perdosaane Tamasa mahula terlewata tutu hatta ala lunga tulus sakap doh rohanuna anak nihuyai Indra Rivaldo Simanulang doh Reni Supia buru citabah disakapi rohanuna naik pasoton pardawan sarebeok kamu jala lunga tulus macalo pasu-pasu parbagasok kamu satu tamar itu naposona kami parhalado ni huriata kalipe Immanuel Matiti pesahaton selamat menempuh hidup baru di tengah-tengah ni para mundur guna di hamuna malam hidup dengan kami ngau macalo pasu-pasu pardogan sarebeok tangian bisa kebutuhan sebenarnya KBP Immanuel Matiti angkiat ma KBP dan hotamu di PGB orang di pasu-pasu KBP ribe setiho di tengah-tengah di keluarga guna lokatiki dan lain-lain isot dohami panhalan di Huliata KBP Immanuel pasahaton sobat cendramata kadonami tuhamuna keluarga yang baru ima berupa bibel dohon bukwete dohon akte lapas pasol nanti datangan yang dapat dita kami amak Indra dan apalah moto kami dope berjudo hamu marmi kumanang nada alana memang baru pehamu bos kemudian tak ada pimpinan kalian kan lukubi inanami Guru Yudhai ini Sophia Mutanta. Alai mahite tangiang nami. Lam hari kesok kamu ma parbengkoni. Lam hari kesok kamu ma mapegi hatan ini mata. Ai ido gani mulubuna mul partokio takatiki nanayo. Taparadema pediatra, taparadema dua, sada juhuria, sada pembangunan. Tapafungu mai, buat mereka kita cembukan di nomor 150 sia, sada no ayat namanya.
badi rahmahita madok yang atau batai ali yang manani dan saya bilang badi saya di baru kau semua di baru lewat sama saudara yang baru senani sopan senani tidur seluruh unang tangan di kedua manusia pangan ayo nak pula raja roh yang sangat sadar amin asih di rohani Tuhan Yesus Kristus dot tolong di rohani di bataan dot persauran itu di perbadia mana madongani amuna salibutna amin. Prasma itu salutna. Sepuluh imam anak nomor dihuri benawan calo pasu-pasu ke rumah sarikeo kalau cibudang mau persuluh santa gitu memang do tua puina. Suami nak dewan memang duk simpu dan dosem dan jujur. Mari kita. Nah, jalan kamu betul lah. Lord,
Hasudungan roh aku tunasonan pikir aku nunga saut sakatai nunga saut bogastai saut doha pedia Imanan roh aku ngasada beau doto inasada ni tuhata roka buka behona dongaki saur matua oma marsia jua marsia tusa biakana hubura ratu doloku toruadana sai toko sadarata dama inasada ni Tuhan dirahu ni bara naso jadi bebas sirah Hasudungan roh aku tunasonan pikir aku nunga saut sakatai nunga saut bogastai